Sun caan hnihnak tla hmang lai ding kan si ruangah tuisun ih kan ruah tlang dingmi thupi dungthluntu pawl ih nun thlengtu a hleice in, thawhsalnak peh sermon deuh a si ih, tu baite ah khan, thawhsalnak tla kan hmannak a rei hrih lo ih, cumi thawhsal hnuah Jesuh Khrih dungthluntu pawl kha ziangtivekin an nung, ziang ruangah an nun kha khatlukin a linglet aw timi pawl kha tuisun ah kan zoh tlang dingmi si ih, Ca Thianghlim siarnak le ngainak kan rak nei tlang pei. Luka bung 24 cang 50nak ihsin ka rak siar ding ih, 53 tiang. Cun khuapi ihsin a hruai suak hai ih Bethany khua tiang an feh. Cutawkah a ban a pharh ih thluasuah a pe hai. Cuti ih thluasuahnak a pek lai ah an hnen ihsin a suak ih vancung ah a kai. Amah cu an biak ih lungawi zetin Jerusalem ah an kir. An tikcu hmuahhmuah cu biakinn sungah Pathian thangṭhatnak ah an hmang. Kan zate hrangah Pathian in thar in thluasuah an peksak hram seh. Dungthluntu pawl an nun kan zoh a si len, hitawkah Jesuh a thih ih a thawhsal hlan le Jesuh Khrih an kai ih an that ih an phum ih ni thum hnu ih a thawhsal hnu ih an nun kha a danglam ngaingai. Ca Thianghlim kan siar si le cu mi tu ah khan kan hmu ih a netabiknak ah khan an lung a awi. Cuihsin, an caan neihmi hmuahhmuah Jerusalem ah biakinn ah Pathian thangṭhatnak, Pathian hnenih lungawi thusimnak in an hmang thluh ti kan hmu. Tuihsun ah ka ruat ih zumtu tampi kan nun hi lungawinak a mal zet. Cuihsin kan ṭhang ding zat kan ṭhang lo. Piangthar kan si ko nain kan nun hi a danglamnak ciamco hi a um lo. A hmin in Khristian kan si ngiaungi, nain kan umtlandan, kan ei duhmi, kan ṭong duhmi, kan buaipitmi khin leitlun mi thawn danglamnak khi um cuang lo, tam sawn cu. Cumi si tikah kan Khristiannak hi kanmah kan innsang, kan fale rori khal in boring an ti, nin um ah a cang si. Biakinn kan um tivek pawl le kan cangvaihnak pawl khal hi, a lem khi a tam zet ih ti. Tu US ah tla khin Christianity a tla niam nasa ih, cumi ah Khristian biaknak sakhua a tlaknak san bik hi ziang ruangah si ti le fale pawl in biakinn ah nu le pa pawl, kawhhran hruaitu pawl nun an zoh tikah a leng ih an nun thaw khan a dang aw tuk. Nun lem ti cumi a tam tuk tikah khan biaknak hi khawm a tlak lo, a nuam lo, buaipi a tlak lo si tiah mino tampi khi biaknak suahsan, bansan tampi an um. Cucu ziang ruang si ti le kan nun ah hin danglamnak taktak an hmuh lo ruangah si. Na tuihsun ah keimah telin kan zaten kan check awk nasat a ṭul in ka thei. Kan Christianity, kan biaknak sakhua, Pathian kan zumnak, Khristian kan sinak, ziangha kan nun ah danglamnak a um. Kan zuk le hmawm kan thlah cuang fawn lo. Kan ṭongkam amah keel ringring a si fawn. Mi huat, mi mitkem le mi rem lo le ziaza ṭha lo, sunglam lenglam nunnak le a keel ringring si fawn si. Biakinn ah le kan khawm, thla kan cam ve, Pathian kan thangṭhat ve tikah kan nunnak hi Pathian thu a karh ding zat le mi a neh ding zat a neh thei lo si. Cunain dungthluntu pawl nunnak ih danglamnak a thlengmi thil pathum tuihsun ah kan zoh ding ih kan zate in kan ṭulmi a si in ka thei. A hmaisa ah dungthluntu Jesuh a thawh hlan ih an nun kan zoh si le cutluk in zumnak ih khat in alh vohvo in an nung lem lo. An nun hi zum lonak in an khat. Luk bung 24 pum khi kan man le caan kan neih le kan siar sal ding ih Khimi sungah khin ka sim dingmi tuihsun ah kha tawk ta hlir si ih, khinah khin tampi dungthluntu pawl thawhsal hlan le thawhsal hnu ih an nun danglamnak tete pawl kha kan hmuhmi si. Pathum in tuihsun ah ka run khaikhawm ding ih, cumi ah a thawhsal hlan ih an nun cu ziang si ti le Luka bung 24 cang 11nak kan siar si le, a thawh vete in nunau pawl kha thlan ah an va feh ih, Jesuh kha thlan sungah um nawn lo ti an theih tikah an ra kir sal ih, dungthluntu pawl hnenah an ra sim tikah thulolak men ah an rak ruat ih an zum lo ti si. An mit in an hmu lo, Pathian thu an theih fiang lo tikah. Cu lawng si loin Piter kha cun dungthluntu lakah anih cu danglam deuh ih, "Hihi nunau pawl ih thurelmi si khal sehla, si ngai na hlah maw?" a ti. Amah pakhat lawng si thlan lam pan ih va tlan vurvo. A vung tlan ih cumi lakah minung pakhat, dungthluntu lakah minung pakhat lawng in a thlun. Cupa cu a tlan cak sawn ih, asinain thlan ka a ding ih a lut in va check a tum lo. Piter cu a rung thleng tikah thlan sungah a lut ih an tuamnak puante lawng kha a hmu. Ai, kan Bawipa Jesuh Khrih cu a um nawn ual lo a ti. Nain cutluk in an nun kha a danglamnak um hrih lo. Cu lawng si loin, Emau zin ih khualtlawng pahnih pawl khal khan nunau pawl ih thusimmi kha an thei ve. Kan Bawipa Jesuh Khrih a tho sal ti an rak relmi thawm an thei. Asinain mangbang in an um men. An nun ah cutin danglamnak ciamco a um lo, anmah in an hmuh hrih lo ruangah khan. Cumi si ih kan khaikhawm a si le cu thawhsal hlan dungthluntu nun hi zumnak mal rinhlelhnak in an khat, cun an nun ah danglamnak ciamco khi a um lo. Mah lawngte Jesuh Khrih a tho sal taktak a si ti an theih feng tikah kan Baibal sung siarmi ah khan lungawi in Jerusalem ah an tlung. Cun an tikcu caan neihmi hmuahhmuah kha temple sungah Pathian thangṭhatnak, Pathian hnenih lungawi thusimnak ah an hmang ti si. Zumnak in an khat si. Cumi kha a si tikah minung 12 khati alh vohvo ih an um tikah a netnak ah cun Dungthluntu bung 17 cang 6nak kan siar si le hi pawl hi leilung tlun tiling let thluhtu an si ual tiah mi ih ṭihmi ah nasa zet ih Khristiannak tikarhtu ah an rung cang si. Kannih Laimi tla hi Khristian a hmin cun kan tam zet nain, asinain cuti vek ih Jesuh Khrih thawhsalnak nunnak ih a neh zetmi, nun a thlengmi, nun danglam, Pathian thu buaipi, lungawinak ih khat ngaingai alh vohvo ih cangveitu hi a mal aw zet si. Kan umdan keel in kan um ih, kan hnaṭuan keel in kan ṭuan ih, kan duh keel kan duh ih, kan buaipit keel kan buaipi ih, Thuthang ṭha sim le phuan cu, pastor le event le missionary pawl hrang vial ah kan ruat. Nain dungthluntu pawl cu an zaten Pathian Thuthang ṭha an buaipi. Cuihsin, nasa takin zumtu tintian in an buaipimi cu ziang si ti le thosal Jesuh Khrih Thuthang ṭha sim le phuannak kha si. Cumi Thuthang ṭha sim le phuannak kha a rung karh vivo tikah hremnak a rung um ih an darh ih an thlennak piangah Rom tiangah zumtu pawl kha an ṭekdarh ih cutawk hmunah kawhhran tiang a ding timi kan hmu. Curuangah tuihsun ah hin dungthluntu pawl ih nun thlengtu thil pathum kan zate kan ṭulmi a si. Pakhatnak, thazaang kan lak dingah cun ziang si ti le Ca Thianghlim theihfengnak an neihmi in an nun a danglamter si. Himi a thupi ngaingai Baibal cu kan siar nain kan hrangah cu bami ṭon vekah cang men. Baibal lei cu kan paih zet, a ṭha zet. Tuihsun ni tiang khalah, zuar khawng hlawh bik a si lai. Asinain siar ih fiang ding ih siar nguaingo zir paih hi cu kan mal zet si. Himi hin kan nun hi in thleng thei lo ho khaw. Kan nun in ṭhangphawk thei lo si. Dungthluntu pawl kan zoh ding ih hinah Luka bung 24 cang 6 in cang 8 tiang kan siar si le Khanah thlan ih an va feh tikah thlan sangka ah khan an va hmuhmi cu vancungmi an rak um, nunau pawl an va hmuhmi kha. Cumi ah vancungmi pawl ih an thinlung kha khuitawk ah hruai an tum ti si le, Ca Thianghlim ih a sim vekin a thosal ho khaw. Ca Thianghlim ih a sim ruangah a thosal timi Ca Thianghlim ngan vekin Jesuh cu a thosal a si ti kha vancungmi pawl ih an simmi si. Ka run siar ding ih an va thlen tikah vancungmi pawl nih an rak ti, "Hinah a um nawn lo, a thosal zo, Galilee a um lai ah nan hnen ih a simmi kha nan cing lo maw? Milai Fapa hi misual pawl kut sungah pek a si ding, thinglamtah parah an khen ding ih ni thum hnuah a thosal ding, a ti kha," tiah an ti. Cule nunau pawl cun a ṭong kha an vun mang sal ih thlan ihsin an kir hnuah dungthluntu 11 le midang pawl hnenah an sim. Vancungmi in a thosal zo, hinah um nawn lo ti men loin Ca Thianghlim sungih a um vekin nan hnen ih a rak lo sim reromi Ca Thianghlim kha tu a kim ho khaw ti. Pathian thu Baibal fiang dingin vancungmi khal in an rak simmi si. Unau, kan zumnak kan feng theinak dingah Baibal a rak thupi zet si. Baibal ih kan kir ṭul. Cun amah Jesuh Khrih thotho khal in a thawhsal hnuah a ṭong tikah ziang thu a sim, khui ah a hruai kir sal lala ti si le, Ca Thianghlim Baibal sungah a hruai kir sal lala, a kirpi lala. Cumi cu Luka bung 24, cang 25nak kan zoh a si le, cule Jesuh cun an hnenah, "Nannih hi nan va aa so, profet pawl ih an rak sim ciami nan va zum har lawmmam so," a ti. Khami kha Emau lamzin ih dungthluntu minung pahnih khualtlawng pawl hnenah khan Jesuh a thosal nain titi lenglawng men ah an nei ih an zum ngam lo. Mangbang awlokso in an um. Cumi kha Jesuh kha an hnenah a va feh ih, "Tu tiang profet ih a rak simmi kha nan thei thei hrih lo maw? Nan va aa lawmmam so," a ti si. Cun profet ih ziang a rak sim ti si le, Jesuh kha a thosal ding, ni thum hnuah a thosal ding timi Ca Thianghlim simmi kha an fiang thei dingin Jesuh in Ca Thianghlim profet nganmi ah a kirpi. Cun thuk sinah a vun luhpi, cang 26nak ah Jesuh in hitin a ti, "Messiah hrangah hi thil pawl hmuahhmuah hi a tuarta ṭheh hnuah a sunlawinak sungih luh ding cu a ṭul lo maw si?" tiah a ti. Cun a sim pehmi cu cang 27nak ah, cule Jesuh in Ca Thianghlim sung Moses cauk pawl ihsin thawkin profet pawl ih nganmi tiang amah ih thu an rak ngannak hmuahhmuah kha an hnenah a sim fiang ti si. Kha, cumi Moses ih rak nganmi pawl hmuahhmuah, cumi pawl hmuahhmuah kha a sim fiang ih cang 44nak kan lut cih ding. Cule an hnenah cun, "Nan hnenah ka um lai ah ka lo sim rero mi cu hi thil pawl hi sokhaw an si. Moses Daan cabu sung, profet pawl ih nganmi cabu sung le Saam cabu sung ih keimah ih thu an rak nganmi pawl cu a kim ṭheh a ṭul a si," tiah a ti. Cang 45nak. Cun an thinlung mit a vangter ih Ca Thianghlim ih simmi kha an thei ti si. Cumi Ca Thianghlim ih simmi an theih tikah khan an lungawi tuk, lungawinak in an khat si. Curuangah a pakhatnak ah dungthluntu pawl ih nun thleng danglamtu, ṭihhrutnak, zum rinhlelhnak, cuihsin daithlannak nun lak ihsin an nun vuk ti ih thlengtu, leitlun tiang tilinglet thluhtu a sinak cu Ca Thianghlim an theih fengmi kha si. Tuihsun ah unau kannih tla Pathian thu hi kan theih feng a ṭul ngaingai ho khaw. Kan theih fengmi hi cu kan ṭan ngam si. Baibal sung kan zoh sile a dang ah ka vun lo kanpi ding ih Hebru bung 11 cang 27nak kha sin ka thei. Khatawkah Moses kha Izipt ram nomnak pawl, lennak pawl, hminthan sunlawinak pawl hmuahhmuah a tlansan theinak kha hmuh theih loh Pathian kha a hmuh ih ruangah a kir duh hrimhrim lo ti si. Curuangah in Pathian kha a thei fiang ih Pathian thu kha a thei fiang tikah cuih a theih fengmi thu in a nunnak a kaihruai ih Pathian zumtu pawl thawn nelrawn ramcar ih harsatnak tuar kha Izipt ram nomnak hmuahhmuah, lennak hmuahhmuah, minthannak hmuahhmuah hnak ai in a hril sawn a ti si. Kirsal duh sehla kirsalnak caan a nei si, asinain a kirsal duh hrimhrim lo ti si. Tuihsun ah unau, ziang ruangah kan zumnak kan tlu dual do ṭheu? Rit theih thil ah kan kirsal, kan nun a kel ringring ti si le khun Pathian thu hi kan feng ding zat kan fiang ngaingai lo ruangah si thei. Kan hmuh ṭulmi kan hmu ngah taktak lo ruangah si men ding. Ziang ruangah so Daniel pawl tla kum note si, 17, 18 kiangkap hrawngte si. Babilon ram ah an thleng. Nu le pa khal um nawn lo. Cun siangpahrang in a ṭin rori in zu le sa phunphun sa thiang lo pawl eitir a tum tikah a ei duh lo hrimhrimnak san kha ziang ruangah si ti le Pathian thu a theih feng ruangah si. Ziang ruangah so Kawlram kan um lai hmuah hruaitu ṭha kan si, Sunday school zirhtu ṭha kan si, upa ṭha kan si, kan fel, ramdang kan ra thlen veten kan umnak ih zirin kan nun a dang. Biakinn thlen lonak a rei si le kan kiangkap ih Kawl pawl, milem bia pawl, biaknak dang pawl ih nundan in kan nung cih ti si le Pathian thu kan rak feng ngaingai lo ruangah, na nunnak ah na fiang ngaingai lo ruangah a si. Cumi tuihsun ah unau kan zaten kan kirsal, curuangah Pathian thu hi kan zir ṭul hau ko. Bible siar men lawng khal a tawk lo, kan siarmi kan fiangnak dingah. Tirhthlah bung 8 sung kan zoh si le Ethiopia midumpa tla kha Isaiah 53-nak a siar ih a fiang lo. Thlarau Thianghlim in Filip cu a cawi ih khapa ih hnenah a va to tikah, "Na siarmi kha na fiang maw?" a ti. Cupa in, "Simtu um lo cu ziangtin so ka feng ding? Zo ih thu so a rel, amah le amah maw ziang so?" ti a rak hnok si. Khami tikah a sangsang ten Filip in a vun sim fiang tikah, "Baptisma la aw," ti ṭul nawn lo. A rangleng kha a colhtir cutci ih, "Baptisma la dingah zo so in dawn theitu um, tuah i pe aw," a ti. Filip in, "Na thinlung zate na zum phot a si ahcun na la thei," a ti. "Ka zum a si," a ti. Khatin Jordan tiva ah baptisma an pe aw mai si. Ziang ruangah khatluk in a nunnak ah danglamnak um mai, baptisma la vulvo mai ti si le, a ca siarmi kha a fiang hau ko. Unau, ziang ruangah so zuk hmuam kan ban thei lo, biakinn kan thlen thei lo, kan nun a cak thei lo ti si le, kan fiang ngaingai lo hau ko, kan serious lo si, kan biaknak hi. Curuangah ka thinlung ah um zet, Malaysia hrimhrim ah tla hin kan dawngdah tuk. Zumtu hi kan daithlang tuk. Hnaṭuan ṭha kan hmuh le sum le pai malte kan ngah deuh le kan sinpi deuh in kan bo ah kan hngilh mai. Khawm a ṭul nawn lo in kan thei mai. Biaknak tla hi kan nautat mai. Unau, Pathian thu lo cun rei na awh lo ding hau kho. Rei kan awh lo ding si. Curuangah keimah khal sehla kan zaten kan nunnak kan ṭhangphawk aw sal a ṭul, kan pawnlang tuk. Pathian thu tla hi phone kin hi cu kan hngilh dah lo ih Bible tla hi cu kan king dah nawn lo si. A siar tla cu nai lo ti. Cumi lakah kan tel ve pang a si le unau, a poi zet ding. Na dungthluntu pawl pakhatnak ih an nun danglamnak cu Bible an thei fiang si. Tirhthlah bung 2-nak a cemnetnak kan siar si le, an tikcu caan neihmi hmuahhmuah kha dungthluntu pawl ih kehram ah Pathian thu zirnak ah an hmang ringring ti si. Cun Pathian thu tla hi kan zir ṭul, kan fiang dingah cun siar men lawng hi fiang a har ngaingai. Falam Bible hman hi Chin King James tla khi a caan caan ah ka fiang lo hau kho. A let dan khi caan caan le a ṭha zet nain fiang cu ca lo ih letmi um. Cumi siar ih Bible dang zoh ih Chin Standard ta vun zoh ih Sia Hre Kio ta nganmi vun zoh ton ih Mirang vun zoh ton ih thungai thlak ih vun siar ih lawng ih a rung fiangmi um si. Curuangah Pathian thu hi kan siar men lawng si lo, kan nunnak ah kan feng a si le lungawinak a um hau kho. Cumi lungawinak sin sunglam nun ah cahnak, phurnak, hiarharnak, biakinn thlen duhnak, Pathian thangṭhat duhnak, Pathian hnen ih lungawi thusim duhnak nun kha dungthluntu pawl nun ah a ra suak mai si. Curuangah lungawi aw, Pathian thangṭhat aw, pe aw ti men hi a ngah lo si. Cumi a hrampi cu Pathian thu kan theih feng a ṭul. Unau, kan fale Bible by heart men kha a tawk lo. An siarmi an feng a ṭul si. Cumi feng ding cun caan pek a ṭul si. Computer zir ding hmanah kha titi luklak men a ngah lo. Thungai thlak ih zirh. Kannih Laimi tla hi cu ramdang thawn kan bang lo ih funghreu thawi kilawk deuh kan ṭul. Laimi cu ngah lo tu tlawng ṭha kai pawl ti, an reh, zalen zan reh cu kannih Laimi cu khai kan zalennak kha casiar le study kan tum lo. Kan khir pakak ciamco, kan lek ciamco. Funghreu thawi vun hro awk deuh ih ṭhainṭha vek vun tuahter ih, asilole ra ti kut ih kaih, ballpen kaihpi, nganpi, ABC ka zik ah khuai khal, hi ding ngan aw, voi thum hrawng ti thei lo, parauh vun ti phah ih, ti vun ti lawng kan lungfim cu. Khavekin Pathian thu khal hi, curuangah Pathian in Thuthangṭha simtu ih mak taktak in pe ve ti. Hrekkhat cu cian ngaingai in um ding a rak ṭul ho khaw. Kawkar menmen si lo, van kawkar phit ṭul tla an um ti aw, an rel ṭheu kha. Curuangah kha kha, a va sual ve, a va cian ve, kan ti men ding. Khavek ṭul kan um ruangah Pathian in khavek rawngbawltu khal hi tikcu te a run ret mai si. Culo ahcun simawk le Malaysia le Malaysia simawk tla a ol lo zet ho khaw ti aw. Ziang hnga si ti si. Nangmah hman ziang sawn a si ti si ding. Curuangah Pathian thu kan fengnak dingah cun thungai thlak ih kan zir a ṭul. Khawm luanglang men tla in feng a theih lo ho khaw a har zet. Thlarau Thianghlim cun hna a ṭuan thei ko e, pahnih pakhat. Asinain tu tiang a ṭuan hrih si lo maw? Kan thleng awk vulvi si lo. Curuangah nun thleng vulvo ding cun a khar ih kharh khum awk deuh, thungai thlak ih zir maw? A ṭul deuh ho khaw, caan pek ṭul si, an khawm si, Sunday school an kai si, ti men lawng a tawk lo. Kan innsang khalah tuikum tla nubu ka lawm zet, camping an huaihawt, July thla kan nei ding. Kan fale kum 8 tlun cen cu kan thlah kei uh. A zir ih zir hi a dang ho khaw. Hla acting song sak, hla sak men ih piangthar ka thei hrih lo. Thungai, khami vial ah, mi hmai in din vial ah kan duh tawk lo kei uh. Kan fate Pathian thu zir dingin innsang khalah home crusade tla kan ko mai ding. Piantharnak a zir ih zir ṭul. An feng asile na fate kha Pathian thu ih a kaih ngah cun nang ih nun sim a ṭul nawn lo ho khaw. Pathian thu in an nun a tung ding mai si. Asinain an feng lo ahcun ziangtluk nuncan mawi ziaza ṭha nei khal sehla an hram a hnget lo. An tlu leh sal thotho ding. Foundation hnget a si lo. Pahnihnak ka lut mai ding. Pahnihnak ahcun ziang si ti le cu dungthluntu pawl nun thlengtu pakhatnak kha Pathian Thuthangṭha Ca Thianghlim nganmi kha an fiang ih lungawinak in an khat ih an caan hman dan kha dang mai si. Biakinn ah Pathian thangṭhat, Pathian hnen ih lungawi thusimnak ah an hmang mai. A pahnihnak cu Jesuh an hmuh ngah tikah a thawhsal hnuah anmah rori an hmuh ngah tikah an nun a dang ho khaw. Unau, Jesuh hi a thuhla theih men a um ih nun taktak ih hmuh hi a dang ho khaw. Na nunnak ah Jesuh a thuhla na thei men maw? Na thinlung ah a nung maw? Galati bung 2 cang 20 ah ka sungah Khrih a nung ti Paul in anih cun a thei si. Curuangah tu ahcun Jesuh cu kannih dungthluntu pawl in kan mit in kan hmu thei lo ding. Sinain zumnak in kan hmu thei si. Pathian min thangṭhat um seh. Curuangah zumnak ih Jesuh na nunnak ih na hmuh ngah a nung a si ahcun zu kam, zu lang khat vek men ah kuak ka phiat thei lo e bang e ti vek men ah na buai lo ding. Kei tla kuak a rak fawp ve nasa khaw, kuva tla kio ve nasa, cuvek relro tla ṭul lo nan tio. Nan hrekkhat in phiat a har titu tla um men ding. Kei cu a har cingin ka bang hngal si. Bang aw ti ṭul nawn lo. 2000 kum ah piantharnak ka co ih khami Reverend Ṭuan Kulh te ih Thuthangṭha simnak in camping ah si. Sermon ah si lo. Cumi ah kan zir ih a ni litnak zanlam thuzir kan bang ih kan lut sal cia, break time kan lut sal cia. Johan bung 8 sung ta a run sim fiang ih thutak nan thei ding ih thutak in a lo luatter ding. Fapa ih lo luatter ahcun mi luat ngaingai nan si ti ve ten pup ka fiang hngal. Tetti khaan ding hi fial ka ṭul nawn lo, a cak in ka cak. Cusin ka thinlung ah ka kuak fawhmi le kunya keumi tivek pawl kha sim ṭul lo, amahte a ra dut do mei, ka thei mei. Hi pawl hi ka ban ṭul thlang si. Ka bang thluh hngal si. A har maw har e? Kei tla cu ka lo sim zo kha, ka nauhak ihsin ka thiam hmaisa bik kuak fawh. Zo hnenin, nu le ka pa hnenin. Kan i Laimi cu, "Valte, kuak va cawng aw," an ti. Kuak cawn in fial ṭheu i kha. Nu le pa kan hmang zet i, "Meital va la ta, kuak bawm va la ta," kan ti. Kha kha kan zirh rero cu. Khami sing ka rak fawp thup. Khami sing. Ka pianthar hnu lawngah ka bang. A har lawlaw. Sinain ka tham a ṭu, ka tham nawn lo ding, himi pawl hi kei tham ding si lo tiah simtu sungah a nung a um i, cumi cun kan thlah mai si. A har khal e. Jesuh an hmuh tikah an nun a dang. Hinah kan zoh ta ding, Luka bung 24, cang 32nak ah an hmuh feng, an theih feng hlanah hin an ṭhuk ṭun lai si. Emmaus zin ah dungthluntu pahnih khual an tlawn lai ah an lakah Jesuh a tel i sinain an thei thiam lo. An hnenah rawl a ei, cu khalah an thei thiam hrih lo Jesuh ti kha mikhual dang khualtlawng ve menmen ah an neih. Asinain thu a simmi pawl le a zirhmi an hnen i um lai an thinlung cu a sun zet. Cumi kan vun zoh ta ding. 24 cang 32nak Luka, anmah le anmah cu lamzin kan feh tlang lai i kan hnen i a ṭong le Ca Thianghlim a simfiang rero lai ah khan kan sungah meisa kang vekin a um tho lo maw, tiah an ti aw. Cuihsin 33nak kan zoh si le, hmakhatte ah Jerusalem ah an kir sal i dungthluntu 11 le a dang pawl an rak tokhawm, tonkhawm lai kha an va hmu i, Bawipa cu a tho taktak a si, Simon hnenah a lang, ti i an rak sim awk rero kha an thei. 37nak ah an pahnih in lamzin i thil a cangmi pawl thu kha dungthluntu pawl hnen i an rel rero lai ah hmakhatte ah an lakah Bawipa cu a rung ding i nan hnenah daihnak um seh, tiah a ti. Mithla kan hmu tiah an ruat i an ṭih ngaingai. 43nak kan zoh ding. Ka kut le ka ke tla hi zoh hnik uh. Keimah sokhaw ka si, i tham uhla nan thei ding. Ziangahtile mithla cun ruh le titsa a nei lo, kei cu ka nei ti in hmu a si, tiah a ti. Cutiin a sim i a kut le a ke tla cu a hmuh hai. An zum thei thotho lo, an lung a awi tuk i an mang tla a bang tuk fawn. Curuangah anmah cu, "Hinah ei ṭha ziangtal nan nei maw?" tiah a sut. Annih in nga pumkhat suan cia an pek i a lak i an hmuh hngan ahcun a ei kha. An hmu nain an zum thei lo, an lung awi tuk i an mang a bang i, cunah Jesuh in, "I ra tham hnik uh, keimah ngaingai ka si, ka kut in khennak pawl tla, ka hmasi pawl tla ra zoh hnik uh, ei ding tal nan nei maw?" tiah a sut i nga pumkhat suan cia ne, pumkhat lawng cu va lak lo ve tio. Cumi tla kha an hmuah a lak i a vun ei. Cu veten 51nak, 50nak kan vun zoh ding i, cun an thinlung mit a vangter i Ca Thianghlim i simmi kha an thei. 52, 50nak, 51nak, cun khuapi ihsin a hruaisuak hai i Bethani khua tiang an feh. Cutawkah a ban a phar i thluasuah a pek hai. Cuti i thluasuah a pek lai ah an hnen ihsin a suak i vancungah a kai. Cuihsin kan zoh si le, khami sin Jesuh kha van ah an mit hmuh rori ah a kai ti an hmuh tikah dungthluntu kha rinhlelhnak a um nawn lo. An zum i lungawinak in an khat i Jerusalem an kir tikah Mirang ahcun great joy ti si. Lungawinak namen lo thawn an tlung kha, an lungawinak a dang thlang ho kho. Jesuh a thosalmi taktak kha an hmuh feng tikah an lungawinak a dang mai si. Tuihsun ah kannih kan lungawinak hi Pathian thu ah le thosal Jesuh a si ban thei hrih lo a si ahcun unau kan sam tuk lai ho kho. Cunah kan lungawinak tla hi Laimi hi a dang zet, kan buaipimi tla hi a dang zet ti. Paisa ngah tam a ṭul tuk ko. Cumi vial ah kan duh tawk Laimi tampi. Ka tan ding khami tiang kha. Cun Jesuh an hmuh fiang, an theih feng tikah an nunnak a dang, lungawinak in an khat. Nang le kei khal Jesuh kan hmuh feng, kan theih feng taktak a ṭul si. Mi tuak rero zo Paul tla, dungthluntu pawl hrem rero si, Tirhthlah bung 9 kan zoh si le. Nain Jesuh thawi an vun tonawk taktak tikah a lamzin a dang mai ho kho. A zawhmi a dang mai si. A hrem rero mi kha a rian ih a hrangah a nunnak a hlan. Cun Filipi bung 3 cang 7 ihsin cang 8 kan siar si le, Paul ih a theih duh bikmi le a buaipimi a rung dang. Thosal Jesuh Khrih a thawhsalnak le a huham a cahnak thei bet sinsin ningla cumi lawnglawng kha a buaipimi si. Unau, kan buaipimi thosal Jesuh Khrih ih cahnak huham thilti theinak kan nunnak ih thlen ding, cumi kan buaipi ding a thupi ngaingai. Thosal hnuah kan zoh si le dungthluntu nun khi tirhthlah zate kan siar a si le Jesuh Khrih a thi, an phum, a thawhsalnak thu ta rori kha an buaipi thlang si. Cumi in ho kho leitlun tiling let thluhtu. Phunhnam a si lo, thil dang a si lo, tiaw. Tu Laimi tla tampipi kan buaipimi a peng, a peng, Pathian thu thawn kan hla vivo. Pathian in in thluasuai kan ṭhangso vivo, kan buaipimi tla a hla vivo. Thuthang ṭha thawn a hla vivo si. Hiti kan feh vivo a si ahcun Laimi lakah pianthar timi tla hi a mal vivo ding. Tu tla theih ding a mal zet ho kho. Cu kan buaipi lo cu. Kan buaipimi nomnak lampang, entertainment lampang ti khavek si, thuthang ṭha sim rawngbawlnak lam khi a si lo vivo si ahcun Laimi khal kan mit vivo ding si. Curuangah dungthluntu pawl cu Jesuh thosalmi an hmuh ih an theih fengnak in lungawinak, thathawhnak in an khat si. Pathumnak le a netabiknak ziang si tile cu Thuthang ṭha phuan ding an neih, cumi in an nun a danglamter. Thuthang ṭha an buaipi. Na kan zoh si le Luk bung 24 cang 47nak ah Jesuh in a thawhsal hnuah a simmi cu ziang si tile, cule Jerusalem ihsin thawkin miphun hmuahhmuah hnenah amah hmin ih sual sirnak le sual ngaidamnak Thuthang ṭha cu phuan a si ding. Cun 48nak ah nannih cu hi thil cangmi pawl ih thutheitu tetti nan si, a ti. Kha hinah a thawhsal hnuah Jesuh in thu a pekmi cu ka thawhsalnak thu, sual sirnak le sual ngaidamnak thu hi miphun hmuahhmuah hnenah nan sim pei, nan phuang pei, ti si. Cule nannih hi ka tetti, witness, nan si ding, a ti. Ka thawhsalnak hi nan hmu, Ca Thianghlim khal nan thei fiang, keimah rori in hmu, in tham, ka kiangah nan um, rawl tla nan hnenah ka ei, nan lakah ni 40 sung ka thawhsal zia tetti ka langter ih, cumi hmutu theitu nan si ruangah tetti timi cu thih a ṭul khal le thih tiang ih an hmuhmi kha ṭan ding si. Nanmah hi ka tetti, ka thawhsal taktaknak thu theihpitu nan si ding, a ti. Cu vete cun Jesuh ih thawhsalnak Thuthang ṭha phuannak kha an buaipi, cumi in an nun a danglamter si. Cun unau, kan nun a danglamnak dingah pakhatnak Ca Thianghlim kan theih feng a ṭul. Pahnihnak ah thosal Jesuh kan nun ah kan feng a ṭul, zumnak kan feng a ṭul. Tuah cun kan mit in kan hmu thei lo ding, taksa in a um nawn lo. Asinain zumnak in na thinlung sungah a nung thei si. Mizo hla lar zet tla kha tiaw, a nung, ka sungah a nung ti ka thei si ti kha. Tu naupai tla hmuh lo khalah um ti theih theih ho kho. Naute sung ih sem cun a cang mai cu kan mit in kan hmu thei lo nain, asinain a sung ih a um cu a danglam a cang mai si. Kan kal tla kan hmu lo nain a um si. Tiaw, kan hmuh tengteng si lo. Asinain kan feel thei, kan khansa thei. Cuvekin Jesuh na nunnak ah na neih, na theih feng ding a thupi. Cumi dingah cun amah thawn pawlawknak, Ca Thianghlim siarnak, thlacamnak, kan caan ih Pathian thu buaipi ngurngonak a ṭul si. Kan busy thluh ih Baibal tla hi kan siar lo. Yo, tam sawn cu caan kan neih zawngah kan vun kau phah ih tu kha hahta in relmi kha tu a tak in kan hmang rero tam sawn cun. Baibal siarnak ah tu an sut aw ngat sehla, tuizarh sungah bung ziat han a siar, caan ziat han a pe ti sehla, siar mumal lo kan tam men ding ho kho. Facebook ah cun Bawipa a ṭha, catawite kan ngan rero ding. Facebook hi bumawknak ho kho a lem si. Tam sawn cu ti. Hrekkhat tla cun mawi tuk i theih theih lo. Hmun pakhat ah ka leng a zuk in hmui hi, ei, hi zo le zo so ti. Tuluk minta le minta mi a ka nei. Ei, siapa kanmah ho kho ti. An va bang lo ve ti thinlung te cun tia. Ṭong ngam le si lo. A mawi ngaingai ta cun pan te. Khavek Facebook i zoh awk i nai awk pang cun nai awk sual ol viau ding. A mawi a duh tuk ti Facebook ah cun. Kan nunnak ah Pathian thu i Bible kan fengnak ding cu kan ciah awk a ṭul si Pathian thu ah. Jesuh kan nunnak kan teh theinak ding, kan nunnak i a feng theinak dingah Ca Thianghlim sungah nan hawl le in hmu ding a ti ho kho. Ca Thianghlim sungah hin tu Jesuh i zumnak in a hmuh theih si. Kan caan kan pek ngaingai ṭul. Pathumnak ah cun rawngbawlnak kan buaipi ngaingai ṭul ho kho. Pathian hnaṭuannak ah rawngbawlnak sungah kan lut a si le kan nun cu a dang tengteng ding si. Pathian thu tla kan thei deuh tengteng ding si. Tu cu rawng kan bawlnak hi a mal tuk ho kho. Ziangha rawngbawlnak na tel ti sa, mission kuang khawng i ka rak pe ti hrawng a si ding. Biakinn ah LCF ah hlu ka thawh, camping crusade ah ka telh, cumi lawng kha tawk lo, tetti timi kha dungthluntu lawng si lo, zumtu zate in first century lai ah Thuthang ṭha an phuang ho kho. Thuthang ṭha an sim si. Rom kawhhran a dinnak tla kha dungthluntu an thleng lo pi. Zumtu member menmen hremnak ruangah meici vekin a ṭek. Rom ah an va thleng i cumi Rom i thleng pawl in an va um men lo. Thosal Jesuh thu kha an sim i Rom kawhhran a rung ding si. Peter i dinmi tla si lo, Paul i dinmi tla si lo. Member menmen i dinmi si. Tu ah hin Pathian thusim tla hi kan mal zet. Mino ka lo challenge duh, tuisun ah kan mino tete pawl Pathian thu, Thuthang ṭha kan buaipi kei uh. Tui kan buaipi mi hi a ṭha zet sinain Thuthang ṭha lam sisela. Fimnak thiamnak lawng hi a tawk lo ho kho. Himi cun leitlun na suahsan tiang lawng a daih ding si. Thuthang ṭha cun catuan a holh tlang ho kho. Pathian min thangṭhat um seh. Cumi si ahcun mino Bible siar vutvo kan ṭul si. Mino Pathian thu ngaihsak vutvo kan ṭul. Cumi ding cun mino thlacam vutvo kan ṭul si. Biakinn ah caan pe tam kan ṭul si. Dungthluntu leitlun tilunglettu pawl khi zoh awla biakinn ah caan an hmang, Pathian thu an ngaina, Pathian an thangṭhat si. Mino khawm zan vial lawng kan khawm i a dang kan lang nawn lo si le, khami cu Pathian i hman vutvo mi kan mal zet ding. Cun ah unau mino tete pawl thlacamnak ah, Pathian thu siarnak ah, Bible tla hi kan duh ding, kan ngaina ding si. Kan siar ding si. Tu vial ka zoh awk ahcun Bible king fekfo le Bible siar hi kan mal zet lai si. Bible nei lo tla kan um men ke tu hi. Bible tung aw ti sila kan tun ding nei lo kan um men ke. Kan mino tete pawl ka lo challenge duh lawlaw. Ziangahtile tui mino tete pawl hi Pathian thu nan nung lo i, Pathian thu nan buaipi lo i, Pathian thu nan theih feng lo i, nan sungah Jesuh Khrih a nung lo a si ahcun kan tefa san ahcun kan Laimi biaknak hi a mit vivo ding si. Cumi te netabik ah ka lo ruah ding i, 2010 ihsin 2020 tiang ah hin Christian, American ah Christian ah zaza cu dik lo ding himi hi, asinain 70, 80, 90 hrawng cu a hman ding. Research tuahtu pawl i an tuah, an piang lo mi si. American vial ah maw, Christian biaknak hi 15 million in an Christiannak an bansan ho ko. 2010 in 2020 kum 10 karlak, one decade vial ah. Ziang ruangah ti si le cu tu vek ciah si, Bible an fiang lo. Zumnak ngaingai sung i nunnak an nei lo. A hmin men in Christian an si i, tlawng an va kai, university an va thleng, nunnak taktak ah Jesuh nei lo tikah kum 10 sungah Christian million 15 rori in zumnak an bansan. Cun hla kan sak, praise and worship ti men hi Pathian thu na nunnak i a nung lo si le kha kha thuphan ho kho, rei lo daih lo ding. Hillsong i an worship leader nan thei ding i Marty Sampson timi tla hi Hillsong i an worship, praise and worship leader si, hlasak tla a thiam, hlaphuah tla a thiam, music tla a thiam, a lar zetmi si nain 2011 hnu ihsin mipi hmaiah a lan awk nawn lo si. Amah a Instagram rori ah ka zumnak ka hlohsan zo a ti si. A zumnak a bansan ho kho. Ziang ruangah tile Pathian thu foundation ngaingai kaih hngetmi a nunnak ah um lo ih emotion phurnak, lamnak hi ti vek pawl maw? Khami men cun rei a daih lo ho kho unau. Pathian thu ngaingai lo cun na nun a lo kai thei lo ding. Hlasaknak, phurnak, hallelujah ti tla cu nuam tuk. Hallelujah, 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 hallelujah ti rero la nan hallelujah thluh mai ding. Asinain ziang ruangah so na hallelujah ti sile thei cuang lo. Cumi ding si lo ho kho. Pathian na zummi na theih feng, Bible na siarmi na theih feng ih, Bible na siarmi na nunnak ah thu a lo sim ve sile, cumi cu a hnget ho kho. Tutla hi Semtirnak ka siar thluh, tu Suahlannak ka lut ih, Semtirnak ka vun siar tikah Jacob ih nun pawl, aw, Pathian thawi an pawl awknak, harsatnak a tong, a tuar, a lam a tluang lo zet. Asinain Pathian ih a bawm zia pawl, Pathian aw a theih zia pawl, a thih zik zawng hmanah a fale pawl a ko ih, a kianghrawlte a hngauhsan ih, Jehovah Pathian hminsal in a fale pawl thluasuah a vun pek dan pawl, Pathian a rinsan dan pawl, Izipt ah a feh zik tikah a thla a phang ve. A zan ah Pathian in, "Jacob, Izipt ih feh ding ṭih hlah, na hnenah ka um ho kho," a timi pawl si lo maw? Cumi pawl vun siar hin mi nun hi thazaang a pe tuk ho kho. Cumi si thinlung sung ih zumnak Pathian theih feng timi cu si. Cumi na nunnak ah um lo a si ahcun, phurnak le hlasaknak vial a si ahcun, unau, a rei a daih lo si khami cu. Zumnak hnget ding. Marty Thompson vek kan cang ding si. Million 15 rori in kum 10 sungah zumnak an bansan. Curuangah unau, rawngbawlnak tla hi kan buaipi nasat a ṭul. Thuthang ṭha sim hi kan buaipi deuhdeuh a ṭul, kan uar deuhdeuh a ṭul. Cunah a sim mino le nubu hnen khalah ka sim ṭheumi committee sungih kan tel hi Pathian Thuthang ṭha phuannak thlarau lam thil kan uar ding. Nangmah le keimah in crusade program tla kan tuah lo sile, member menmen in annih an run tuah thei lo cu. Meeting ah kan rel ṭul, kan thupitir a ṭul. Camping crusade kha meeting a rel lo si ahcun tuah lo si mai. A rel lawngah tuah ding si. Cunah rawlsuan zir ti vek pawl, thil ṭhit zir ti vek pawl, computer zir ti vek pawl hi committee ih rel ding a si lo kha pawl kha ka lo sim duh. Cumi cu FRO le NGO pawl le personal in tuah thei le tuah hai seh. Laica zir ti vek tla. Himi cu personal in tuah seh, tlawng in tuah seh. Biakinn sungih zir ding pawl a si lo khami pawl. Biakinn sungih kan zir, kan thupitter dingmi cu thlarau a si, Pathian thu a si, rawngbawlnak a si. Hitivek a luh vivo ruangah hin si, kawhhran a mih vivo. Thuthang ṭha kan buaipi nawn lo. 2015 ihsin 2060 tiang maw a vung hla lai. Tunah hin Khristian hi a ṭum suk an si, lutuam pawl hi a ṭhangso cak bik an si, in hleih zo, ṭhansoh lamah an karh cak zet. Cumi ah thil a zawttu pawl ih an zawt dan takah hin tu dinhmun vekin a karh vivo sile, tuihnu 2000, tui 2025 a si, 2060 a vung thlen ahcun leilung tlun pumpi huap hi Muslim hi 70% in a karh ding ti si. Khristian cu 34% hrawng lawng a si ding ti si. 2060 ahcun tui Khristian le Muslim ṭhan dan an ṭuat tikah annih Muslim cu an ṭhang cak tuk. Kan dungbai te ah news ka ngaimi, cumi cu ziang si ti le America ah hin biakinn sak ding hi a har ngaingai ti si. Biakinn sak ding hi cu ol lo lawlaw, tahṭhimnak ah paper work a tam zet, hmun dangdang ih siannak ṭhokhansa pawl lak thluh hnuah cumi hman ol lomi si. Cumi hnuah na biakinn na sak tumnak inn hnen pawl, cumi pawl ih lungkimpinak a ṭul lai ti si. Biakinn nan sak tumnak kiangah pitar nute thai ti mei thi mei dingte rak um bang ta sehla, cumi nu kha a lungkim maw tiin va suh ṭul. Cumi nu, "Ka siang lo, ka duh lo, hna seh," a ti le cu, A dang hmuahhmuah an lungkim khal sehla khai pitar nute a thih lai hlan lo cun an sak thei lo. Mi pakhat ih a kan kuat cun ziangkip document supportnak nei khal awla sa a ngah lo ti si. Cumi si ruangah America ah hin biakinn thar sak ding a har tuk ruangah biakinn zuar ti vek hi khami si an lei ṭheu. Biakinn rak din cianak kha an lei an remsal. Cumi ah hin tu Muslim pawl in khami ta rori tu hi an lei si. Ziangzat a man khal in an lei si. Curuangah an tumtahmi cu tu America ah Khristian pawl in kan biakinn kan khar kan zuar rero ih zo pawl in lei rero ti si le Muslim pawl in lei rero si. Muslim pawl in tu anmah Muslim rori in US ummi in an phuan an aumi cu ziang si ti le tunah hin kan lei thei zat, a lawng zat zat hi lei thluh ih Muslim biakinn ih can thluh kan tum. Leitlun pumpi hi Muslim in kan luah khat ding, kan biaknak kan khatter ding timi rori an tumtahmi si. An zir aw lawlaw si. Muslim hi an zir awknak tla a ruh lawlaw, an fate kum 4 kum 5 tla ih an zir awk dan tla ih an thlacam le Pathian biak caan ah an toter ih an khuk an bil fekfek ih ti rori an ulukter, an thawi hluahhlo mai. Kannih cu kan zalen tuk cu ti, easy coming, easy going si, kan serious lo. Curuangah kan biaknak tla hi a tla vivo si. Cumi si ruangah tu 2060 cin ahcun leitlun 70% rong tu vek zi a karh vivo si le Muslim in luah khat ding, Khristian cu 34% rong lawng kan si ding. Cucu ziang ruangah ti si le Thuthangṭha phuannak kan daithlang ruangah si. Dungthluntu minung 12 tein ziang ruangah so leitlun an rak ti linglet thei ti le khat rori an buaipi si. Tirhthlah bung 4 cang 20 kan siar si le Thuthangṭha an simmi ruangah, thosal Jesuh ih thu an phuan ruangah an kai ih an hrem neknek. Cule an thlah zongah Jesuh Khrih hmin ih Thuthangṭha sim nawn lo dingin ralrinnak an pe ti. Asinain an va suak ih dungthluntu pawl an tong aw khawm ih a hmin ih ruang ih hremnak tuartlak an ruat awk ruangah an lungawi tuk ih thla an cam ih Thuthangṭha an phuang deuhdeuh. Khonsil upa pawl hmaiah Piter in ziang a ti, kan hmuhmi le kan theihmi thu hi sim loin kan um thei hrimhrim lo a si, ti si. Thuthangṭha an phuang, an buaipi tikah minung 12, minung 120 te cumi in kawhhran a karh dutdo a si. Leilung tlun rori kha tilinglettu tiah Tirhthlah 17 cang 6nak ah an hmin tiang zum lotu pawl in an run bunmi si. Tuihsun ah u le nau kan zate in community zongah si maw, committee tete si maw, Thuthangṭha phuan rawngbawlnak, Jesuh Khrih a thi, a phum, thawhsalnak thu pawl, sual ngaidamnak thu pawl, rundamnak thu pawl hi kan buaipi bik dingmi a rak si ho khaw. Kan sim dingmi bik a si ho khaw. Tuah hin zoh rero sila kan hruaitu tete pawl online ah kan zoh sila kan buaipimi hi Thuthangṭha a si nawn lo ho khaw. Sia Israel Lalneithang in ziang a ti? Tu hiti zi si cun tuihnu kum 5 cun Laimi lakah piangthar timi hi a um nawn lo ding a ti si. Piangthar um ding cun Thuthangṭha phuan ṭul, sim a ṭul, zirh awk a ṭul. Tu cu kan buaipimi kha thil dang a si. Hi Satan ih bumnak si. A rei le kanmah Laimi khal kan hlo vivo ding si. Cuih nu le pa khal in kan uar kei uh, biaknak kan ngaihsak kei uh, Pathian kan ngaihsak kei uh. Dungthluntu nun tidanglamtu cu Pathian thu an thei fiang. Jesuh an hmu fiang si. Cun Thuthangṭha phuan kha an buaipimi si. Cuvekin nang khal Baibal na theih feng ka theih fiang ih Jesuh kha na mit in na hmu lo nain zumnak in na hmu fiang ih na sungah a nung a si ahcun, cun in fialmi leitlun khuazakip ah va feh uhla, sersiammi hmuahhmuah hnenah Thuthangṭha va sim uh a timi, in cahtami rundamnak Thuthangṭha phuan kan buaipi si le kan nunah lungawinak, ralṭhatnak, hnangamnak a um ding si. Jesuh in cutivek a buaipitu pawl cu ziangtin hnangamnak a tanta ti si le, Tirhthlah 24:49 ah, cule ka Pa ih a lo tiam ciami kha keimah rori in nan parah ka run thlah ding. Asinain tlunlam ihsin huham nan hnenih a rung thlen hlan lo khuapi sungin nan hngak pei, tiah a ti. Thlarau Thianghlim pek ding a tiammi si. Matthai 28:19-20 kan zoh si le, ngaihnik uh, leitlun san a cem lai hlan lo kei nan hnenah ka um ding a si, a ti. Thuthang ṭha thei fiang ih Jesuh nunnak ih hmu fiang ih rawngbawlnak, mihlo runsuahnak hrang ih caan a petu pawl hnenah Jesuh in nan hnenah ka um ding a si, a ti si. Cun tuihsun ah kan zate in kan nun ziang hi hna in tidanglamtu hi thil pathum a si maw? Cumi si ahcun leitlun a buai reromi lakah Thuthang ṭha ih ruangah a tidanglamtu lakah kan tel ding si. Cumi cu kan ṭul zetmi si. Pathian in kan zate hrang thar thluasan an peksak hram seh. Amen.